Боїм ше популизма. Боїм ше того же цо ше случи кед раз єдного дня шицки буду правиц представи хтори буду здабац як вайцо вайцу. Значи так. Вше сом мал даяки важни и ношаци улоги у тим нашим славним Руским народним театру Дядя. Почал сом 1900, я думам же даяки там 81. рок у представи Радован треци, бавел сом Качмара, як и тераз. Опац на тоти руки! Як два рудокопи злата. Мам шведкох же сом сам, самучки, цо значи без було кого, так як ме тераз видзице. Нїхто при мнє. Углавним, тоти улоги були таки интересантни же ми после давали менєй ношаци, алє обдумани. Углавном були шедзаци. Як то же ши знова ту, га? Гварели режисере же вецка ше найбаржей указує карактер єдного глумца. Но та так, я тераз шедну и почина мойо наглас роздумованє же чом сом, кеди сом и прецо сом вообще започал авантуру, обдуману авантуру у театру. Мойо театрални блуканя, початково блуканя, почали 1975. року, ище под час студийох на Филозофским факултету. Було якешик згодне зорґанизоване друженє филозофских факултетох, та зме ше у єдней хвильки нашли єдна екипа зоз Задру, зоз Горватскей и ми з Нового Саду и ришели зме у тих позерадових активносцох направиц єдну представу, як колективни чин, як колективна режия и глума и так далєй. И вецка зме здумали же цо будземе робиц, нашли зме кнїжку Мали принц, Сент-Екзиперия, и ришели правиц представу хтора требала буц направена за два днї и два ноци. И почало ше робиц, закончело ше, услов бул же би ше бавела представа у випражнєним базену у єдним хотелу, нормално директор то допущел, базен ше фришко випражнєл, ми вошли до базену, почали бавиц, а публика була понад нами, од горе шедзела и патрела. Мойо искуство у тей фази роботи було огромне, а штеди сом сконтал же як є то, як сом наивно до чогошик вошол, як сом нїч нє контал под милим Богом. А и цошка заш лєм остало, вероятно даяки симпатични вирус у тим шицким, трансформация глумца, поступок редительски и так дацо, и таке подобне. Алє найважнєйша ствар була тото же як на нєзвичайни способ можеш дойсц до єдного ришеня, як ше идея претопи до чогошик цо ше вола инсценация. Перша фаза хтора тирвала може буц за 10 роки. Була углавном офарбена зоз мою глуму, у хторей сом найбаржей роздумовал о тим же як направим, як виполнїм задатки хтори одо мнє редителє очековали. А з другого боку, же бим баш нє остал таки флах, ценки, же бим ше нє бламирал пред шветом и таке, я куповал на стотки литератури, читал и виглєдовал. И просто сом дошол у єдней хвильки до того же ме на одредзени способ барз цикави способ доходзеня, инсценация, проблем, як тото цо дахто ноши у себе, як тото поставиц на сцену. Та сом просто виглєдаюци о глуми дошол до режиї, нормално, спонтано. А вецка сом сконтал же у ствари у вецей проєктох ше практично мойо ришенє, як од глумецке, тотално розликує од редительского ришеня и же ми ту просто, кед нє ютре, поютре, алє вецка у єден скорейши час, будземе мушиц ше даяк або розиходзиц, або, га, думам, кажде на свой бок, так озда найбезболнєйше. Добре, но. Алє як випатра, я уж ту раз бул, а? Нє раз, алє два рази. Точно, бул сом. До 300 чортох. Дзе же тота Руменка, а? Но, алє кед же так будзеце ходзиц тадзи гейном-дайном, гей, койкадзи, то даяк озда дойдземе и до нєй, а? Дзекуюци порозуменю Мирона Канюха, то ше конєчно и случело на єден фини, културни, людски способ, без огляду же сом як глумец постигнул шицки можлїви якишик резултати, чи кед награди уопште дацо знача, гей. Дзекуюци його режиї и представом, як цо Радован треци, Телефон мой приятель. Краль Иби и представа Хай-фай. Єдноставно чловек похопел же я наисце вельо того мам у себе и препущел ми джентлменски, на чо сом му и дзенєшка барз подзековни. Теди тото знанє хторе сом нагромадзел дзешка у себе, просто мушело дагдзе вибухнуц, мушело дагдзе ше витвориц и так сом дошол до текста, хторого сом после адаптовал, драматизовал, конєчно го и подписал, Инсекти, представу хтору сом першу режирал у тедишнїм Арт Дядя. З фахову помоцу Наталиї Дудаш, у тот час драматурґинї хтора робела у радию, почали зме виглєдовац по текстох хтори нам ше пачели и у принципу дошло ше до чогошик, дзе зме практично вецка у тей фази на роботи, а за потреби продукциї Руского народного театру, односно теди Арт Дядя, обидвойо подписали текст представи Забранєна репродукция, хтору, нажаль, и то би могло ше наволац знова якашик подфаза, почали провадзиц контроверзиї, почали провадзиц кояки, може буц, нєпринципиєлни справованя людзох хтори дацо нє розумя, людзох хтори, може буц, на одредзени способ дакус декадентнєйши або заостатши и так далєй, хтори єдноставно нє капираю дзепоєдни ствари, а руку по правдзе, мнє и було мерзене дацо им вельо и толковац. Предпоставям же и Наталию. Ствар практично на ровнї того же би хтошка хто звонка практично чистунац, пуританац и таке, кед ше укажу даяки ствари хтори у характеру єдней ширшей ґрупи людзох, хтора облапена у моїх представох и у моїх текстох, кед ше дахто препозна у тим, вецка настава проблем. Я особнє у своїм приступу таке нємал нїґда. И углавним сом праве прето же сом таки бул релативно твардоглави, мал и одредзени проблеми. За мнє то вшелїяк же нє були контроверзи, а конєчни резултат того шицкого ше зводзел, нормално, нє лєм на мойо задовольство, же я у тим участвуєм и на задовольство глумцох, алє ше зводзело на ровню приповедки же прецо публика нєзадовольна. Так зме дошли до чудесней и за мнє тривиялней ствари же цо то елитизем, а цо то популизем. И як треба правиц представи хтори будзе народ любиц, у хторих ше будзе цешиц, бо цо кед ше препозна, та увидзи свою чарни бок або чарну габу. Тота наша танєчна школа будзе без танцу. Без танцу. Пошедаме, дацо поприповедаме, дацо интересантне зоз живота, гей? Бо час у котрим жиєме непреривно ше руша напредок. И кед дахто лєм хвильку застанє, такой остава збоку шицкого. Гинто постояла у руским театре так звана чарна габа. Вона практично одредзени способ вигладкана. И таман так волани червени комесари у нашей култури, нє лєм рускей у тот час, алє и ширше, почали думац же шицко добре, зявел ше Павлович, то єст тот ту шедзаци, хтори знова покивал тоту жаборину, и так настали представи типа Инсекти, Забранєна репродукция и ище дзепоєдни. Ствар була практично у тим же я сцел нагеркац публику, же я сцел нагеркац дакого, же сом сцел просто виволац одредзени неґативни консеквенци и же би практично вецка на тим шицким будовал так волану представу после представи. Практично то значело же подли критики з боку наших руских критичарох театралних ше апсолутно нє складали зоз критиками, кед ше одходзело на велї рижни поволанки, рижни фестивали, дзе дахто хто нє розуми руски язик, алє розуми театрални знак, кодификацию и таке, додзелює тим представом даяки вельки припознаня и то вецка могло моц. Па добре, нє можем поциґанїц же сом нє мал сатисфакцию, алє наисце то було цошка цо я волал мой особни сарказем. Одредзени резултати моєй роботи ше нормално почали видзиц и поставали винїмково експлицитни, так же то напевно охабело шлїду и на других бешедних подручох, нє лєм на нашим руским. Так сом дошол и до даскелїх понукнуцох же би якишик мойо тексти, мойо проєкти, мойо видзеня представи пробовал робиц и з даким другим, у даким другим штредку, наприклад сербским. Успомнута представа Забранєна репродукция робена у Зренянину. Алє барз важне же рок пред тим бул робени Войцек Ґеорґа Бихнера, представа тотално одквачена. То Зренянин теди у тот час нє видзел таке дацо и... Яки сце мали, яки сце дробни, та сце ше по жеми, по праху, чловек вас може здзамиц. И так, и так, и так. Треба будзе моцни и одлучни, а я моцни, бачи, будзе порядок. Оцец ти ше вше бунєл, алє твой бунт водзел до хаоса, покля сам себе нє жедол. Я нє мал даяки драстични проблеми з людзми хтори ми участвовали або у опреми представи, або, поготово кед глумци у питаню. Напротив, з даскельо виреченями то ше прилапйовало, кед у питаню сценоґрафия або таке дацо, гоч руку на шерцо сом волєл подписац комплетно шицко, бо сом мал чувство же то найлєпше я робим, алє з часом, як да повем, напевно же то даяке моє дозреванє, старенє, нє знам. Чорт би го знал же цо, алє сом почал вецка робиц зоз людзми хтори наисце мали свой кредибилитет, хтори цалком, як да повем, виполньовали тото цо зме ше порадзели и у реализациї идеї, и у реализациї виробку самей тей файти помоци. З глумцами тиж дацо подобне. Я практично од першей моєй представи до, може буц, там нє знам хторого року, алє затримал єдно ядро, хторе ше менєй вецей, може буц, и осиповало, алє вше приходзел дахто нови и з тим своїм новим, з тим новим своїм зявеньом, нову енерґию, новим шармом, конєчно, практично ище баржей оплеменьовало тих хтори уж, як бим повед, прваци драми. Гуманизам. Алє кед ше нє споведам, екселенция анї нє науковец, анї нє уметнїк. Екселенция лєм екселенция, односно подполне совершенство. Нє падай на манивки, ружо 34. Глумец муши сконтац же вон пан свойого цела и свойого простора и накед ше сам зяви, же то просто муши буц фасцинантне, вон муши жиц, вон муши, вон єдноставно, 200 пари очох упарти лєм на нього и вон того муши буц свидоми и теди кед руши, а нє муши анї повесц нїч. Лєм кед руши зоз руку дацо, то муши буц на тельо пресвечлїве, же го людзе муша, патраче го муша на одредзени способ полюбиц. Вон може буц характером на другим боку, алє їх симпатия спрам нього вше муши буц стопостотна, бо му, як глумцови, веря. У тим смислу нємал сом нїґда нїяки проблеми коло того. Проблеми наставали на другей ровнї, часц тих проблемох уж була поведзена, так же бим ше нє любел повторйовац, алє у сущносци, то є єдна компактна екипа котра просто, може буц же є герметична, може буц же є герметична, може буц же ше нє дружи зоз каждим баш, може буц же вибера себе приятельох, алє я у тим нє видзим нїч бридке и проблематичне. Екселенция ма ориґинални смак. Кед так лєпше попатрим, так аж тек штири ше аж добре. Слухай, а но то, як ше меновала? Екселенцио! Слухайце, я прости чловек. И нє звикол сом на тоти вашо, як да вам повем, брте-мрте и то цо я знам, тоти патрачи. Слухай, женска, париме чи нє, га? Тото моє одходзенє и у физичним смислу моє одходзенє ше нє вельо пременєло. Здумал сом же у тих ту просторийох дзе ше тераз знаходзиме, порушам драмски штудио РКПД-а и ту сом нашол практично людзох хтори ше зоз тим зложели. И перша представа, зоз хтору практично драмски штудио и почал робиц, то бул Синдром, як єдна моцна антиципация того цо нам ше о 10-15 роки случи. Представа досц герметична, досц, як да повем, чежка, мучна, алє указала же єдна файта дислокациї, єдна файта децентрализациї у театру нєобходна, ошвиженє, насампредз ошвиженє у даяким орґанизацийним смислу и руководзацим смислу нєобходне. И то бул практично мой, як бим повед, бунт, нє знам иншак го наволац. И тот бунт практично нїч нє пременєл у сущносци, кед я у питаню и кед у питаню мой вислов и вислов представох хтори я подписуєм. И далєй то було у моїм якимшик препознатлївим маниру. Єдино цо виостало, то бул третман. Просто думам же постояла дзешка, нє експлицитно, алє дзешка постояла єдна файта завидносци других стредкох, хтора ишла аж и потамац же чом же нє робиш таки представи кед театер у питаню, або таке дацо. Гварим же я робим там дзе ме людзе любя, дзе ше фино чувствуєм, а у тей хвильки сом ше, наприклад, у Руским народним театре нє Бог зна як фино чувствовал и то виволало так волани одход. А добре, цо ше вше випитуваш? Волїш єсц? А прецо вше я перши мушим пробовац? А добре, цо сцеш? Сцеш ношиц куфри? Нє, нє. Вецка чини почни єсц! И цо кед ми ше дацо трафи? Та айде, цо ше вше боїш? Айде уж, почни. Айде. Я и дзень нєшка порихтани направиц зоз себе страшидло, запалїц себе мою циґарету, пиво сом там охабел, алє попиєм го после. И рушиц до чогошик цо подполна спокуса моя ментална, лєм треба у нєй пренайсц задовольство. Нєпреривно розопяти медзи иреалним и реалним шветом, на рубе шалєнства у нєвигодней борби зоз самим собу и околїском, а источасно нєпристойно прешвечлїви у виглєдованю щесца по жаборинох и мутлянкох. Кажди мой юнак ма глїбоко у себе прикмети архетипского шлєбодного лєтача.